Murnijaya Angkatan Sore. Selamat siang teman-teman. Nah, ini suasana siang di ruas tol Lingkar Luar, tepatnya di tol Pondok Pinang Lebak Bulus ya. Cukup ramai, lancar, dan jarang sekali terlihat bis angkatan siang ya, baik mengarah ke barat ataupun ke timur ya. Teman-teman, di atas terlihat LRT apa MRT ya, menuju ke stasiun Lebak Bulus Pasar Jumat. Ini memang salah satu lintasan rutenya MRT sama LRT ya teman-teman. Di depan sebelah kanan teman-teman ada Sinar Jaya angkatan siang. Sinar Jaya memang cukup mendominasi sih jam segini biasanya untuk jalur tol Lingkar Luar ini mengarah ke barat ya teman-teman. Ini adalah jadwal keberangkatan bis angkatan siang ya teman-teman. Coba kita lihat di ruas tol Tangerang ini, kita ketemu bis angkatan siang apa aja ya. Depan sebelah kanan ada Damri teman-teman. Terus diikuti Prima Jasa Bandung. Prima Jasa itu Bandung, Garut, Tasik ya teman-teman. Ini ada ANS dari Sumatera itu paling. Ini bis Ciputra, shuttle bis teman-teman. Di sebelah sana ada warna kuning, Merak, Bogor, Arimbi. Ini Handoyo teman-teman, PO Handoyo. Sebelah kanan, oh Transjakarta ternyata teman-teman. Nggak terlalu rame ya teman-teman. Bis angkatan siangnya mungkin agak tersendat, terjebak macet. Soalnya tadi juga Dede Mimil berangkat juga kena macet nih. Saya lagi teman-teman. Apa tuh teman-teman? Handoyo apakah Santika? Warna pink purple gitu ya. Di seberang sana Prima Jasa Bekasi Merak. Sebelah sana ada warna pink lagi. Terus ini ada Bima Suci. Bus akap angkatan siangnya masih malu-malu kucing ya teman-teman ya. Belum terlalu banyak penampakannya. Tapi lalu lintas di jalur mengarah ke timur cukup lumayan ramai, lancar ya teman-teman. Itu ada PO bis apa tuh teman-teman? Garuda Mas. Depan kita mengarah ke barat ya teman-teman. Ini bis medium Medina Karya Utama. Bis medium anak pantai. Dominasi mengarah ke timur adalah kendaraan-kendaraan berat. Depan ada Rosalia Indah. Sinar Jaya lagi teman-teman. Di depan sana kita lihat ada bis apa tuh? Oh, Dewa 19 ya liverinya. Kita nggak dapat penampakan bis yang bagus di jalan tol. Kita coba ke luar tol Bitung aja teman-teman. Siapa tahu nih, siapa tahu tuh kan
Samudra Trans. Kita coba hunting di sekitaran Tol Bitung ya teman-teman. Ada Rosalia Indah double decker teman-teman. Wah, macet teman-teman. Arah ke Bitung, arah ke Curug. Kita coba Jatake Cimone aja teman-teman. Rosalia Indah lagi. Terus kita coba telusuri di sekitaran Tol Bitung, karena di situ banyak agen-agen PO Bus ya teman-teman. Siapa tahu kita dapat penampakan yang bagus. Seperti inilah penampakan Tol Bitung. Selalu macet, selalu sibuk, selalu ramai. Kendaraan-kendaraan pribadi, kendaraan-kendaraan berat, bis-bis. Kita coba ada bis apa aja di sini. Biasanya banyak nih jam segini. Ya teman-teman tuh pada masuk tol sana tuh biasanya bisnya, gerbang tol sana. Sama teman-teman, zong ternyata di sekitaran Tol Bitung pun gak terlalu begitu banyak penampakan bis ya teman-teman ya. Udah pada jalan mungkin. Kita telat jam sedikit. Ya teman-teman, ternyata kita ke luar Tol Bitung pun sama, tidak membuahkan hasil dapat hunting bis angkatan siang. Gak tahu kenapa nih, tumben-tumbenan. Biasanya sih banyak, cuman mungkin memang belum, atau udah jadwalnya sih udah pada berangkat sih. Ya udah, kita coba ke spot lain ya teman-teman ya.